Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны агъоммӕ ма Металлургты галуаны дӕр уыд хӕрзаудӕн концерт. Сценӕйыл Ирыстоны зынгонд зарӕггӕнджытӕ. Уымӕй уӕлдай аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕныны тыххӕй республикӕмӕ саккаг кодтой артисттӕ сыхаг регионтӕй. Сӕйрагдӕр уыд сабитӕн хъӕлдзӕг зӕрдӕйы ахаст балӕвар кӕнын. Ӕмӕ уый къухы бафтыд. Сӕ курдиат равдыстой реабилитацион центры хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Концерты цы архайы, цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон ратдзысты реабилитацион центр «Аланийӕн». Поддержка общества категории социально незащищенных с физическими ограниченными возможностями людей – это для нас очень важно. У нас очень много талантливых детей, которые заслуживают внимания, несмотря на свои физические недуги, они очень стремятся жить полноценной жизнью. Это те дети, которые очень нуждаются в помощи. И вот мы, как представители искусства, представители культуры, конечно же, с огромным удовольствием, с энтузиазмом принимаем участие в этом мероприятии.